です。Tere õhtust kõik korvpallisõbrad! Järgmise poole tunni jooksul on eeter saate Pallkorvi päralt. Tänases saates räägime PC Kalev Cramo vigastustest, Üllar Kerde ja Sten Timmu Soku Moskvasse siirdumisest ja paljust muust. Saate lõpus saab üks õnnelik nende piki treeningjalatsite omanikuks, mille on välja pannud FIFA Sport. Lisaks loosime saate lõpus välja selle Spoldingu korvilaua koos palliga. Kutsume kõiki vaatajaid endiselt liituma ka meie Facebooki lehega Pallkorvi, kus saab kõikide meie tegemistega kursis olla. Aga nüüd tänase saate juurde. Kalevi mängijaid on tabanud mitmed vigastused ja haigused. Eilses kohtumises olid siiski 12 meest mängu valmis. Eesti koondise mängujuht Sten Timmu Sokk ja endine koondise peatreener Üllar Kerde üritavad Moskva Dünamo võidukursile aidata. Kalev Cramo mängija Reinar Hallik siirdus hooaja lõpuni Rakvere Tarvasse. Tallinna Ülikool Kalevi korvpallimeeskond püsib elus tänu asjaosaliste armastusele korvpalli vastu. Sellised on siis tänased teemad, aga meie stuudiokülaliseks on PC Kalev Cramo ja Eesti koondise tagamängija Rain Veidemann. Tere õhtust! Tervist! Eile tuli VTB ühisligast tunnistada Lokomotiiv Kubani paremust. Teil on nüüd tabelis kirjas 5 võitu ja 10 kaotust. Kuidas võtaksid veel eilse kohtumise lühidalt kokku? Tegelikult isenest mängu nagu oli, aga lõpuks jah, et, noh, et see vahe nii suureks läks, okei, see selleks, aga nad olid kaitses päris tugevad ja agressiivsed, kuigi me teadsime seda. Ja noh, meil oli ju alga üle 60 punktiline kaotus nende käest. Et kolmandal veerandajal juba jõudsime ju täitsa kas ühe punkti peale või. Ja aga jah, kahjuks lõpuks ma arvan, et lihtsalt väsisime ära. Aga väga palju palli kaotus ju oli eelkõige isegi mängu alguses seal esimesel veerandajal juba 8 palli kaotust. Et kas ehmatas ära alguses see selline agressiivne kaitse? Ei, ma ei usu, et ta ära ehmatas. Pigem ongi oma lohakused ja agressiivne kaitsed, siis tekivadki need palli kaotused. Aga et mitte, et see nüüd ära oleks meid ehmatanud. Samas tõepoolest, et seal kohati näitasid päris head mängu, et võiks öelda, et hakkate tasapisi mõõnast välja tulema või kas sinu hinnangul on teil üldse mõõn olnud, et siin VTB ühisliigas on olnud päris tugevad vastased, on kaotused sellepärast tulnud, kuid samas olete alla jäänud ka Eesti meistriliigas ja Balti liigas? Jah, täpselt, et VTB liigaks, aga et siin Eesti liigas ja Balti liigas oleme pidanud kaotuse kibedust tundma, aga see on juba teist aastat järjest, kus talveperioodile, ma ei tea küll miks, aga see võistkonna mäng ja kõik nagu läheb alla poole. Et ma ei tea küll, millest see tingitud on, aga lihtsalt on talvekuudel niimoodi. Et just kui midagi treeningprotsessis nagu ei muutu, aga mänguvorm läheb kehvemaks, kuigi peaks ju minema hooedeles paremaks. Täpselt, aga jah, ma ei tea, kuidas see niimoodi on. Talgus mängime hästi, talvel läheb natuke kehvemaks ja siis jälle tõusame. Aga üheks kaotuste põhjuseks on kindlasti olnud ka vigastused ja vaatamegi, millised probleemid Kalevi meeskonda viimasel ajal vaevanud on. Detsembrikuu ning ka uue aasta esimesed nädalad on PC Kalev Cramo korvpallimeeskonna jaoks möödunud korralikul vigastuse lainel. Kui esmalt maadles Achilleuse vigastusega meeskonna esitsenter Frank Kelegar, siis varsti pärast seda langesid riburada pidi välja mitmed teised. Kõigepealt langes välja meeskonna teine tsenter Mindaugas Kupšas, kellele tegi liiga küünarnukk. Küünarliigese probleemide tõttu oli nädalaid eemal ka tagamees Rain Veidemann. Põlveprobleemidega olid väljas aga EJ Singler, Gregor Arbet ja tänavuse hooaja suurüllataja Sten Olmre. Nagu vigastustest veel vähe oleks, pidid viirushaiguse tõttu eemale jääma ka Martin Torbek ja Arman Škeele. Uurisime Kalevi peatreener Alar Varrakult, mis seisus on meeskond täna. Täna on siis selline nagu on, et Olmre on pikalt väljas, käis põlveoperatsioonil, aga õnneks ei ole nii hull nagu alguses kardeti, et ta peaks umbes kuu ajaga tagasi olema. Elegar on oma hillusega siin juba 2-3 kuud. Loodetavasti saab korda, aga enne kui ta reaalselt nagu trenni pole teinud, ei saa väita kindlalt. Siis Singler ja Arvet on üle koormus, et nendele tuleb
leida nädalane paus, et Singleril nüüd oli. Just a little soreness in my left knee. Been battling through it a little bit, but coach just kind of wanted me to take this week off to get back in good shape, and the next 3 months are really important. Ennetame seda raskemat vigastust. Ongi tavaliselt ülekoormus vigastused. Ja nüüd anname puhkus siis Gregorile. Mõlemal üks häda, lihtsalt ülekoormus. Ja põlved hakkasid vaikselt valutama. Kalevi suurimaks probleemiks on aga viimaste kuude jooksul olnud klubi suurima korvialuse jõu, center Frank Kelegari puudumine. Vahepeal, mil väljas oli ka Mindaugas Kupšas, pidi Kalev Graamo tähtsaid kohtumisi pidama sisuliselt keskmängijata. Kalevi füsioterapeuti Priit Lehismetsa sõnul võib aga Elegari juba peagi taas platsil näha. Ravid, kõik asjad on tehtud. Peaks me loodame, et nüüd selle nädalal peaks alustama treeningud. Aga ei ole veel väga, väga kindlad ei ole. See Achillose kõõlus on, sportlastel ongi see väga siukane, nagu murelapsega. Keegi ei oskagi täpselt sellega midagi teha. Hakkab valutama, siis hakkabki, kas korvpall on, et suuna muutused, erinevad liigutused, hüppamine tagasi, see on midagi muud kui lihtsalt otse liikumine. Lisaks naasvale Elegarile on taas mänguvalmis Singler ja Skeele ning juba mõned mängud tagasi naasnud Kupšas, Veidemann ja Martin Torbek. Alar Varaku sõnul on hea näha, et naasvatel meestel on tahtmist ja särtsu, puudu jääb veel vaid mänguteravusest. Nende mänguline vorm ei ole kindlasti veel kõige parem, aga eks nad nüüd siin iga päevaga ja iga mänguga see mänguvorm neil läheb ka paremaks, et sama käib ka Skeele kohta. Are you getting back to your best? Not yet, but we practice every day, not practice, but we play every day and I feel better every day. Viimastel kuudel on Kalev Graamol olnud lausa hullumeelne mängugraafik, mille krooniks võib pidada 20. detsembrit, mil meeskond pidi mängima kaks mängu ühel päeval. Esmalt Tallinnas VTB liiga mäng Riia Vefiga ning vaid mõned tunnid hiljem karikamäng Rakveres kohaliku Tarvaga. Uurisime Kalevi füsioterapeudilt, millest aga võivad meeskonna rohked vigastused tingitud olla. Kindlasti tihe mängugraafik, siis pluss veel sõidud juurde, erinevad saalid. Meil ei ole nagu seda õiget kohta, kus saaks nagu meestega nagu korralikult nagu tegeleda. Et ühes saalis asjad kokku, järgmine päev teise saali. Õhtud on pikad, mõni mees jääb sinna laua peale, saab mingit ravi, aga sükkast, nagu professionaalsest meil nagu väga nagu ei ole. No. Algus seal ka juhtkonnale see öelda, et nii kui üks või kaks on vigastatud, see paneb nagu selle lumepalli veerema, et teistel jälle mängukoormus tõuseb. Õige pea võib seega loota, et Kalev Graamol on platsil tagasi kõik mehed ning ka tagasi tippformis. Kui palju viimased vigastuse kuud tänavust hooaega mõjutanud on, on aga hetkel raske öelda. Kui aga nüüd meeskond hea hoo sisse saab, on peatreeneri hinnangul kõik tipud veel püütavad. Ma usun, et kui me saame kõik korda, siis hea õnnekorral on võimalus ka VTB-s play-offi jõuda. Ülimalt keeruline, aga on võimalik. Ja kindlasti meilt oodatakse Balti liigas nelja olk kindlasti, kui mitte võitu ja Eesti liigas ka võitu. Et ja ma usun, et asjade kokku langemisel see on võimalik kõik. Probleeme on Kalevil tõepoolest palju, kuid vigastused pole võõrad sullegi alles paranesid küünarnuki vigastusest seenamisega. Ütleme nii, et ei sega, jah. Aga milles seal siis probleem oli, et sa ikkagi nii kaua väljas olid? No küünar nukkis tagurpidi ja sidemed ja kapsid olid katki, et nende nii-öelda terveks paranemine võtab päris pikalt aega. Aga teil on meeskonnas ikkagi väga palju neid vigastusi olnud, et mis sa arvad, milles see tingitud on? Kas siis treeningutest taastumine ei ole piisavalt professionaalne või siis ikkagi on hooajaks ettevalmistus jäänud veidi nõrgaks või mis see põhjus võiks olla? Pigem mina arvan, et see on lihtsalt sellest, et meil on nii tihe mängugraafik ja ei jõua lihtsalt kehad taastuda. Ja kuna meil on ainult üks füsioterapeut, siis paratamatult ei jõua meie kõigiga tegeleda. Aga samas ütleme siin ega tippklubidel on ju ka kalendrid sama tihedad. Loomulikult neil on see eelis, et võib-olla saab rohkem mängijatega varieerida. Jah, seda kindlasti. Ja, no, minu teada on igal klubil ka rohkem füsioterapeute, kes saab meestega tegeleda. Et see on tegelikult tähtis. Kas siis mingid massaasid või teibid või mis iganes peale mängu, et mis sul aitavad taastada. Et võiks öelda, et mingil määral ikkagi see jääb ka eelarve taha.
Jah, täitsa võimalik. Aga igal juhul enne, kui jätkame meie vestlust, vaatame üle veel ühe videoloo. Täna jõudis korvpallisõpradeni uudis, et Eesti meistermeeskond PC Kalev Cramo on otsustanud anda Eesti koondislase Reinar Halliku hooaja lõpuni laenule Rakvere Tarvasesse. Kalev Cramo peatreeneri Alar Varraku sõnul loobuti Hallikust peamiselt väheste mänguminutite tõttu. Varraku sõnul oli tal raske leida Hallikule vajalike mänguminuteid, sest võitlus positsiooni pärast on tihe. Episoodiliselt mängusekkudes ei ole ka Hallik seni leidnud vajaliku kindlust. Millal see plaan tuli, et kust see mõte tuli minna siis nüüd Kalevist Tarvasse? Ei, täna hommikul ma sain teada, et on selline võimalus, aga jah, Andres oli välja pakkunud vist ja nad omavaheliselt rääkisid ja siis küsiti täna hommikul minu käest, kas ma olen nõus ja ma olin nõus ja ei see läks nõus. No ma arvan, et kõik võidavad sellest. Saaks mängida ja hästi mängida ja kindlust tagasi saada ja suur suvi on tulemas, et tahaks suveks ennast jälle nagu vormi saada nii-öelda, mitte vormi, aga mängulisse vormi nagu nii-öelda. Rakvere Tarvas ei ole Halliku jaoks aga mingi tundmatu maa. 31-aastane Hallik kuulus Tarva ridadesse ka aastatel 2009 kuni 2012. Aga tuleme nüüd tagasi VTB ühisliiga juurde. Eilne kohtumine oli sinu hooaja parim. Kas arvad ka ise, et oled praegu hooaja parimas vormis? Selle hooaja parimas kindlasti ka. Aga mida te nüüd näiteks pikemal pausil siin aastavahetusel üldse tegite? Või tegelikult ega teil see paus ju väga pikk ei olnudki karika finaalid vahetult enne jõulupühi ja siis detsembri lõpus juba jälle mängud? Ja et ega meil väga palju aega ei ole siin, et nüüd teeme näiteks nädalaega kõvasti jõusaali ja mingit füüsilist ja et see on vaja treenerite poolt väga hästi läbi mõelda, et kuidas need treeningud läbi viia. Aga minu puhul siis nii-öelda see hea füüsiline vorm tuli mul just tänu sellele, kui ma vigastatud olin. Et ma tegin kõik see 2 kuud ju eratreeneriga treeni ja see tuli ikka väga kasuks. Aga päris heas vormi on tõusmas ka Siim-Sander Vene, kes eelmisel nädalal pääses pärast pikka pausi platsile ka Euroliigas. Siim-Sander Vene koduklubi Kaunase Žalgiris on Euroliiga vahegrupis kogunud 1 võidu ja 2 kaotust. Vene pääses viimases kaotusmängus Ateena Panathinaikose vastu ka üle pika aja platsile, kuid pea 13 minuti jooksul punktiarvet avada ei suutnud. Mängutunnetus on suhke kiire kaduma, et kui sa natuke aega ei mängi, siis on nagu keeruline, aga Leeduliiga omad tulid nagu teitsa okeilt välja. Euroliigas on ikka vähe teine kass, et seal on vaja nagu rohkem nagu olla mängus sees ja sellest kindlamalt ei pole või suhtest nagu teistmoodi on seal natuke. Leedu liiga viimastes voorudes on Vene samuti rohkem mänguaega saanud ja teise Leedu suurklubi Vilniuse Lietuvas Ritase vastu tuli ka hooaja parim mäng 7 punkti ja 4 lauapalliga. Üks mäng oli seal Lipkevitsusse vigastada natuke, siis mind show lei vastu nagu tänu sellele mahtsin koosseisu. Siis seal nagu see mäng õnnestus. Siis järgmine mäng Ritasega jäin ka veel koosseisu, see mäng nagu õnnestus ka ja ei tea, niimoodi on praegu läinud. Seega rõõmustavad uudised Leedust, aga millal sina jälle plaanid piiri taha minna? No, see on hea küsimus, et eks kogu aeg tahaks minna, aga enne kõike pead tegema väljakul mehetegusid ja et eks siis lootma, aga tegelikult see ei ole üldse nii lihtne, et ma arvan, et päris paljud inimesed Eestis arvavad, et mis seal ikka siis, et võtad oma asjad ja lähed välismaale. Aga ütleme nii, et see välismängijate turg, no ma mõtlen välismaale, et ei ole üldse nii keeruline sinna nii-öelda nagu löögile saada, et Ameerikas ka ju tulevad mehed, kes on nõus põhimõtteliselt mitte millegest mängima. No. Ja kui nad tulevad ja tõestavad ennast, siis nad saavadki sinna ja ega siis meiesugused siit Eestist võibolla ei võeta üldse. No. Aga ega midagi muud tuleb ise mees olla ja hästi mängida ja loota, et äkki tuleb võimalus. Aga rauad on nii-öelda kogu aeg tules, et ikkagi väike selline uurimine käib, et kuhu kuidas saaks?
Eks kindlasti, agent on mul olemas ja arvatavasti teeb ta ka normaalset tööd. Aga meie vaatame nüüd, kuidas läheb äsja Venemaale siirdunud Stendimu Sokul ja Üllar Kerdel. Eesti koondise mängujuht Stendimu Sok ja endine koondise peatreener Üllar Kerde jätkavad karjääri Venema Superliiga meeskonna Moskva Dünamo juures. Me Kerde знаем, он сработал в прошлом году и очень эффективно. Поэтому мы четко понимаем, какого уровня он специалист, и, соответственно, у нас как бы самим не было. А поскольку были проблемы, то мы недолго думали, честно говоря, сразу. То есть мы особо не думали, кого приглашать. И сейчас Юр как бы возглавит тренерский штаб. Будет анализ делать. Это, наверное, будет 3-4 игры. И в зависимости от того, какое он примет решение, он или станет главным тренером «Динамо», или, то есть сейчас у него в подчинении не только первая команда, но молодежка и остальные команды тоже, которые у нас в структуре. Ma praegu olen ma Superliiga juures, olen ma kõik treeningud ja kõik mängud olen mina selle juures. Lisaks on siis nüüd käin vaatamas Maladiosni. Täna oli Maladioska mäng, oli noorte võistkonna mäng oli ja Tuugli mäng oli seal üle eile ja need asjad tulevad juurde. Ma käin nendega onnikuses treenis. Tavaliselt on nii, et kui meie treen lõpeb, siis nende treen algab, siis väga tuleb üle vaadata ja rääkida. Kuna ma nüüd treenud kõik tunnen, siis mõned kui lihtsam need asju teha. Ainukselt nõu, ega see on samat mõdega, ega kiirkõmmet ei kujuta ette seda, et nüüd ma lähen sinna ja hakkan ütlema, et nüüd seda valest, et enam kõik aru saada, vaadata mõned mängud ära ja vaadata mida põhimõtted ära ja siis hakata parandama need asju. Venema tippklubid osalevad vaid VTB ühisliigas ja Superliiga on Eesti mõistes nii öelda esiliiga. Dünamo sai viimases voorus eestlaste abiga võidu ja tõusis tabelis seitsmendaks. Sokk ligi 16 mänguminutiga skoori ei teinud. Ja keskel tulla teisest liigast kuskile teha 2-3 trenni kaasa ja täis kompleksesse võistkonda kulandada, see ei ole nagu eriti lihtne selles mõttes, et noh, tagasi side oli väga positiivne tänase mänguga. Ta on mängujuht, kui ta oleks mängija, kes peab ainult peale lajatama, siis oleks ta palju lihtsalt mängida, aga kuna tema juhid mängud kõikide nelja mängija liikumisi ja täidab treenil ülesandat, siis on see väga raske. Ja. Moskva Dünamo loobus hiljuti liiga tiheda graafiku tõttu Balti liigas osalemisest ning jätkab vaid Venema Superliigas ning karikavõistlustel. Karikamängud, kus on jõutud veerandfinaali, on meeskonna jaoks üliolulised, sest karikavõit tagaks järgmiseks hooajaks koha Eurochallenge-sarjas. Aga nüüd on kätte jõudnud see hetk, kui loosime välja piiki treeningjalatsid kõikid oma fännide vahel. Auhindade jagamine saab teoks tänu FIFA spordile ning loosikorvis on üle 1800 nime. Olen nummerdanud kõik meie fännid 1-25 suvalises järjekorras. Rain, ütle üks number kõigepealt. 6. 6. Nii. Ja võta siis siit korvist välja üks leht. Nii. Ja vaatame siis number 6, Aet Auspere. Aet Auspere, palju õnne! Võtame teiega pärast saadet kindlasti ühendust ja teatame, kuidas oma auhinna kätte saate. Aga aitäh, Rain, sulle ja edu selleks hooajaks! Aitäh! Meie saade pole siiski veel läbi ja oma viimases videoloos vaatame, kuidas on kulgenud hooaeg Tallinna Ülikool Kalevi korvpallimeeskonna jaoks. Möödunud hooajal Eesti korvpalli meistriliigas neljanda koha saavutanud nii öelda väike Kalev, elas tänavuse hooaja eel üle mitmeid muudatusi. Lahkusid paljud põhimehed, meeskonna liidritest jäid vaid Reimo Tamm ja Raido Roos. Lisaks vahetus meeskonna nimi. Tänavusel hooajal kannab meeskond nimet Tallinna Ülikool Kalev. Ka hooaja jooksul on muudatused jätkunud. Testimisel on käinud bussides välismaalasi, kellest jäänud on vaid paar. Ka täna on nii öelda prooviperioodil kaks meest. Kalevi peatreener Kalle Klandorf loodab, et tänaseks on aga õiged mehed leitud ning nüüd saab keskenduda võitude võtmisele. Üle poole meeskonnast on sisuliselt vahetunud. Vanadest on ju jäänud, kes siin praegugi näha on, ainult on Roos Tamm, Luts Aimre ja siis on jäänud veel, kes siis veel Kris Killing.
et ütleme, nad ei ole peale Lutsu või peale Roosi ja Tamme teised üldse põhimehed ei ole, siis sealt istusid pingi peal. Et nüüd on nad küllalt palju koormust saanud ja ega see ja uute mängijate sulandamine ka siin lihtne ei lähe. Esimene pool aasta on ütleme siukene raskus olnud meil, eks. Et siis meil vigastusi olnud, aasta lõpus oli reaatööd üsna õredad, aga noh, nüüd nagu näha on jälle kõik vormis ja noh, siit on näid nagu ülesmäng. Tallinna Kalevi hooaja algus on olnud kõike muud kui roosiline. Balti liigas on edasipääsu lootus kadunud ning koduliigas ollakse 8. kohal. 18 mängust on saadud vaid 3 võitu ja viimane võit jäi juba üsna pika aja taha. Uurisime Kalle Klandorfilt, kuidas plaanib ta keerulise tabeliseisu ümber pöörata. Kõik on võimalik, eriti Eestis, et Eesti on kõige võimaluste maa. Et, aga no, raske on, raske on. Eks me andsime punktid ära, mida poleks pidanud andma Audente selle näiteks. Ja selle võrra ilmselt võib see võib väga valusalt pärast turniiritabelis kätte maksta. Sest noh, räägime, mis me räägime, aga 7. ja 8. koht lähevad kas Rocki või Graamoga kokku, aga sealt midagi väljavaateid ei ole. Eelmine aasta me suutsime mängida ennast 5. põhiturniiri lõpus, nii et seal oli võimalus 4. kohaga mängida, kus on juba 3. kuni 6. on enam vähem võrdselt kõik võistkonnad. Tallinna Ülikool Kalevi näol on tegemist huvitava tiimiga, kus palka saavad vaid vähesed mängijad. Enamus meestest käib korvpalli kõrvalt ka täisajaga tööl. Palka saavad välismängijad mul ainult ja Ivar Tulit, kes ei käi tööl. Teised mehed käivad kõik tööl, teised mehed teevad oma töö kõrvalt seda asja omast vabast ajast, nii nagu minagi ja nii nagu Marguski, nii et kuidas võtta. Kuidas üldse niimoodi töö kõrvalt jõuab? No ütleme, kui vähegi suudad oma aega ise planeerida ja ütleme siis, et kui suudad häid kokkuleppeid siis nii-öelda tööandjaga teha, siis on kõik võimalik. Nagu mehed, käib ka peatreener Kalle Klandorf treeneriameti kõrvalt tööl ja veel millisel. Kes veel ei tea, siis Kalle Klandorfi näol on tegemist Tallinna abilinnapeaga. Kuidas sellise töö kõrvalt üldse korvpallitiimi jõuab vedada? See on absoluutselt raske. No nägid, et 7. tulen saali siia, olen siin 9. saalis ja nii iga päev. Välja arvatud siis, kui puhkepäev on. No neid satub nädalas üks, heal juhul kaks, aga üldiselt üks. Mängud on niimoodi säätud. Tegelikult viimase palga vist treenerina sain ma kusagil nüübitist, ma ei tea, 2001. võib olla või. Ja peale seda järgmised 14 aastat ma ei ole kopikatki saanud. Pigem panen oma raha sinna sisse, kui teda on. Oled mänginud mitme erineva treeneri käe all, kuidas Kalle on? Kalle on selles mõttes nagu positiivne kuju, et no, meil on kokkulepped nii nagu on, et praegu nagu võiks sujub. Tallinna Ülikool Kalevi meeskonna juures viibib hetkel väga värvikas Nigeeria korvpallur Madu Abum Chakwudibere, kes palub end ise nimetada lühemalt Chumadubuks. 206 sentimeetrit pikk 2011. aasta NBA drafti teise ringi valik oli Kalevis testimisel ka mullu, kuid lepingut siiski ei teeninud ning ülejäänud hooaja mängis Mongoolia liigas. Tänavu on mees aga selgelt paremas vormis ning enda sõnul on ta siin selleks, et võita. We gotta win. That's what you expect from me. I'm here so we can win, and that's what I'm gonna focus on. The dunks and rebounds will come, and blocks, but right now just focus on winning. Tänavu on siis sellised lood. Julged lubada, et ka järgmine aasta näeme ikkagi Kalevit? Ei julge lubada, tähendab sellepärast, et raske on ja sellel aastal tänu no, muutustele koostöös maksuametiga nagu jäi raha vähemaks, tähendab igate pidi. Nii et kui raha maksta ei ole, ka siis ei ole tänapäeval huvi kellegil mängida. Selline oligi Pallkorvi tänane saade. Tuletame meelde, et täpsemat infot Pallkorvi saate BC Kalev Cramo VTB ühisliiga mängude ja kõige muu kohta saate meie Facebooki lehelt. Kahe nädala pärast saab aga üks õnnelik inimene selle korvilaua ja palli omanikuks, mille on välja pannud FIFA Sport. Selleks tuleb liituda meie Facebooki lehega ja kui kogume järgmiseks saateks üle 2000 fänni, siis kõikide laikijate vahel see auhind loosi läheb. Aga tänaseks kõik. Järgmine saade on eetris nagu ikka 2 nädala pärast 2. veebruaril, kuid veebruaris oleme eetris tavapärasest 15 minutit hiljem kell 22.00. Järgmisest nädalast alustab aga Tallinna Televisioonis saatesari Spordiakadeemia, mis hakkab eetris olema Pallkorvi vabal nädalal esmaspäeviti kell 21.45. Sportliku nädala jätku! Y'all ready for this?